Esto es un cochinero que saqué de una lavadora. Tengo mantenimiento preventivo el día de hoy y quiero mostrarles cómo está de sucia esta lavadora. Acércate para acá, Leonardo. Vean todo esto. Vean todo este cochinero que tiene esta lavadora. Vean nada más todo suciedad que sacamos de la lavadora. Lo más triste en estos casos es que aquí lavamos la ropa de la familia. Aquí lavamos toda esa ropa que nos ponemos día con día. Yo por eso le reitero en todos mis videos que la importancia del mantenimiento a tu lavadora es muy, pero muy importante. Acércate para acá, Leonardo. Miren la tina cómo está. Vean nomás. Miren, vean nada más. ¿Vale? Yo soy Enrique el Técnico y en esta cuenta comparto muchos consejos sobre tu lavadora y refrigerador. Comenta aquí cualquier problema que tengas con ello, ¿vale? Hasta la próxima.